Oh ya, Bu. Tapacantiki aleta, Bunda, pacantiki. Nasaba magi, iya mi natu nakakita-kita lakkaitta nasaba de nangka to macantik akko mulai. Opa, idi topa yakko meloki mita cantik baineta, ongkosokiwi. Tuli melo cantik-cantik nappa liwa sikki. Tapi pae, takkala irampe urane sekke pade. Aja tu micai pade. Makkedai Nabitta, de noriga. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satu penyebabnya laki-laki disiksa dalam kubur itu karena dia kikir terhadap anak dan istrinya. Appai? Tangkalingai? Oh, Pak. Oh, Pak. Tangkalingai? Makkedai Nabitta, makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, magi na isessa iya lapung urane?" Makkeda Nabitta, "Iya na lapung urane isessa iya ko kiburu'ne, nasaba iya na urane masekke iyo ko indo anakna." Aga itu mincawa. Oh, nakanna. Ternyata iyaro urane sekke, tania makkeda makkokko mani nangka Bunda Besti. Pada zaman Rasulullah engka memang napale urane sekke. Ih, Abu Sofyan, bainena Abu Sofyan Hindung asenna. Mangngolei okko Nabitta. "Assalamualaikum." Makkeda Nabitta, "Kareba tu Hindung?" "Ya Rasul, meloka makkutana." Makkeda Nabitta, "Aga melo makkutanang Hindung?" "Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkai namu de'ni pudang?" Angkalinga Bunda? Abesti? Angkalingai? Makkedai bainena Abu Sofyan mangngolei okko Nabitta, "Ya Rasulullah, meloka makkutana, wedding ga yala duina lakkai namu de'ni pudang?" Aga naseng Nabitta? Wedding. Wedding, iya ko sekkei. Pokokna tannaki onne Bunda Besti, kuewakki onne. Lettu tette asera. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusriku su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insya Allah, idi maneng engkai hadir, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu adalah rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala aidan, "Aina ma takunu yudrikkumul maut, walau kuntum fi burujin musyayyadah." Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun, kullun nas dakhiluhu." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Ibu? Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, masih Pak. Oh, Pak. Sehat-sehat ngaseng jaki? Alhamdulillah. Iya. Mana tena doi punna sehat itu, alhamdulillah. Iya, daripada jai tu doi na garring tawa. Namu mega doi, iya ko to malasa Ibu di to ga gunana Ibu di. Iya. Namu pekkugi garatta'na lakkaitta Bunda Besti iya ko malasa. dega guna-guna. Malasa ni. Namu pekko eganna dui iya ko to malasa. Akko to itu. Jadi, yang terpenting adalah iyana makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu. Iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala pakapiling-piling tau, iyana Nabitta. Yang berpotensi menjadikan manusia bisa berbuat amal, bisa berbuat pahala, dan juga berpotensi untuk menjadikan manusia lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga ero naseng Nabitta, "Wassihhatu wal faragh," kesehatan nennia kesempatan. Tite gare pae. Siare-are silessureng selletta okko apa sanganna tu kampung? Oh, awang-awang. Oh, terlangit dan bumi. Bah, matanre toji bahasana tau awang-awang. Iya, di atas awan mesti. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkedai Nabitta, "Wassihhatu wal faragh." Siare-are silessureng selletta pae yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Iya wenniewe melo ikapang lo kasi mattasia, tapi tidak diberikan kesempatan oleh Allah. Sebaliknya, engka silessureng selletta yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi malasai. Wedding jaji engka okko bolana kasi matinro, iyaro ge wedding jaji engka okko rumah sakit makkukkue. To sukkuru idi, Pak, Ibu, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala, nalettoki adisingeng Puang Allah Ta'ala. Iya, alhamdulillah. Tapi yang istimewa malam ini nasaba nalengngi hidayah Puang Allah Ta'ala. Namu sehat ki, Pak, namu engka kesempatan, tapi nayakia de nalengngi hidayah pammase Puang Allah Ta'ala, maka berat juga langkah kaki kita ke tempat ini. Tapi nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, maringangngi ajeta tapajokka lokkoanna. Iya. Yang menjadikan langkah kaki ini ringan menuju sampai ke tempat ini, itu nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala. Bennengngi tania hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, namonro ki okko bolata, Pak. Iya. Tapi iya natuli tellau ko Puang Allah Ta'ala. Syukuruki, Pak. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana." Ya Allah, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Ba'da idz hadaitana. Ri pura engkana taleppang mase, Puang. Setelah Engkau memberikan hidayah, ya Rabb. Mudah-mudahan, insyaallah, pammasena Karaeng Allah Ta'ala nasareangki newang, ya Allah. Mannennungengngi sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal. Iya. Jadi mohon maaf, Pak Ibu, campur-campur i bahasa ini. Atau bahasa Mangkasa bawang ni? Oh iya. Matinro nakki di plek. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata Rasulullah, di satu tempat, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo maringkalinga takziah. Apa tu nasanga Nabitta? "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Langkah kaki kita ke tempat ini, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Jokka-jokkana ajeta loko bolana Deng Gassi, Deng Jalling. Terus memang artinya ero Deng Jalling? Iyaro Jalling makkita besti. Mengintip di. Iya ko bahasa Ogi, majjelling, ya. Jadi, Deng Jalling, Deng Jelling cuma naugi. Majjellingi, ya. Najallingi, naitai, kalau bahasa Mangkasa. Di, oh. Jadi, langkah kaki kita ke rumah duka almarhum Deng Jalling, inilah yang menjadikan langkah kaki kita ringan kita arahkan ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata Rasulullah? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga tasia, niatna melo ilo maringkalinga naseha agama, appalanna tudang-tudanna ummakku, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padai iyako massempajang sunna 1000 rakaatna. Alhamdulillah. Oh, pura naki massempajang sunna 1000 rakaatna, Pak. Arua lagi rakaat, Pak. Arua lagi rakaat karaeng tena, Pak. Tapi alhamdulillah, tudang-tudatta iwenniewe. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, singkamme punna sambayang ke 1000 rakaat. Pada ko to massempajang 1000 rakaat. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, yang ketiga, yang istimewa malam ini, ternyata iyana tudang-tudatta iwenniewe kaminang napuji Puang Allah Ta'ala. Saking napojinna Puang Allah Ta'ala iye wenniewe tudang-tudatta e, naobbi malaikana Puang Allah Ta'ala, "Kat!" Malaika. "Kat! Engkatu atakku okko awang-awang," naseng Puang Allah Ta'ala, "sami'na wa ata'na, arah parenta dilaksanakan. Engkau turun saksikan, wahai malaikatku." Masya Allah. Malaikat OTW. Malaikat datang menyaksikan duduk-duduk kita pada malam ini dan juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doa malaikat? "Ya Allah, ya Tuhan kami, sininna atatta iyaro engkae maringkalinga naseha agama, ya Allah, okko awang-awang. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal." Masya Allah. Ayo. Oh, Besti. De'pa tasalaiwi onrong tudangatta, Bunda Besti. Pura yaddampengeng ni sininna dosa-dosata. Alhamdulillah. Magai. De'pa tasalaiwi onrong tudangatta, Bunda. Tabe, mapuji iya, Ustaz, nakacede-cede to makkada Besti. Engka dua channel malam ini yang mendokumentasikan kita, Pak Ibu. 10 tahun, 20 tahun, bahkan 50 tahun yang akan datang. Iye taksiata iwennie, Pak Ibu, masih bisa disaksikan oleh anak cucu kita. Wedding jaji appona Deng Jalling, iye, 20 tahun yang akan datang. Nacini kina-kina, nenekku anne. Acarana katte ni nenekku anne, Deng Jalling anne katte. Mengapa? Ji, matu pi ku terjemahkan bahasa Ogi. Iya. Nasoi, nenekku je kapang iye. Weh, Deng Jalling iye. Kenapa? Karena ada channel yang mendokumentasikan malam ini. Satu namanya channel Petua Bugis, yang satunya lagi channel Nukman Besti. Masya Allah. Oh, Ibu. Oh, Besti. Biasa moki manontong-manontong YouTube? Iya, ko manontong YouTube, Bunda Besti, jangan lupa ketik Nukman Besti. Iyarega Petua Bugis. Jangan lupa like, comment, and share. Tabuka memang ni, ko engka moko tata. Like, comment, and share, dan juga subscribe. Subscribe maksudnya, Bunda. Iya. Oh, Pak. Oh, Pak. Niang aseng ja HP Android, niang aseng ja. Oh, oh, oh. Engka maneng moga HP Android ta, tania to HP sentre mi. Oh, HP sentre mi, Pak, iya, ilebbireng itu makkunrai elliang HP Android, Pak, di? Iya. Nasaba panna, panna de muelliang, oh, de gato mannasu. Nasaba apa, ai, melo ka ma Facebook, melo ka ma TikTok, elliang HP. Iya, ko de talliang, maroca itu bola, Pak. Ini cawe pale nakua. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, Pak? Iya, ko manontong-manontong YouTube, Pak. Biasa manontong-manontong YouTube. Ketik Nukman Bes. Jangan lupa like, comment, and share. Jadi insya Allah malam ini takziah kita, acara kita pada malam ini 10 tahun, 20 tahun, 50 tahun yang akan datang masih bisa disaksikan oleh anak cucu kita. Wedding jaji, Pak, Ibu, sining jamaah yang dimuliakan Allah, mate manenni, buru ni buku-buku e. Naita mopi gambara'ta. Iya. Makanya tapakanjaki ustatta, iya ko naputar kamerana, pakanjaki. Maddada-dadaki. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, kenroko melo lao, jamaahna Masjid Al Abdu." Desa ya. Na iya je maccarama. Iya je katanni mai he. Jamaahna Musalla Al Abdu. Iya, musalla na pale pa maprotes gamasi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kenroko melo lao. Yudrikkumul maut. Kematian akan senantiasa mengikuti. Jadi aja' na tellau ya mateangnge, Bunda Besti, oh, Besti. Aja' na tellau ya mateangnge di. Biasa toje tu ibu-ibu e, ko masussa-sussa ni pakkalinoanna, biasa ni massu ada-adanna makalellai. Ai, iya ko makkoni sussa e, ulebbirang mani mate. Magai. Magai. Biasa itu makkunrai, iya ko masussa-sussa ni pakkalinoanna, biasa ni massu adanna makalellai. Ai, iya ko makkoni sussa e, ulebbirang mani mate. Biasa ki? Makkutana ma aja tu cai. Napagguruki agamata, Bunda Besti, iya ko masussa-sussai pakkalinoangnge, angkat tangan kita mohon kepada Allah. Apa doanya? Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Amin ya rabbal. Tapalani. Iya, iya. Jujur lah, Dato sih. Masya Allah. Iya, Bapak, Bapak. Matu pasti, Bu. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, Ustaz, de' najulle makkapala, Ustaz, madodong ni memori matoni. Wedding gai pabbahasa Indonesia, Ustaz? Bisa. Wedding gai pabbahasa Ogi, Ustaz? Wedding. Wedding gai pabbahasa Inggris, Ustaz? Yes. Idi mani. Akkulle gai pabbahasa Mangkasar, Ustaz? Akkulle. Katte mami ga. Mau kena? Ya Allah, iya ko maega decenna iya tuo tongangnge, Puang, tapatuoka, tapi nayakia iya ko maega decenna mateangnge, Puang. Ini mani. Inilah yang dianjurkan dalam agama kita. Di, Ibu, di? Tapahanni? Ayo. Tapahanni? Tapahanni aja? Iya ko masussa-sussa pakkalinangnge, mudah pakkalinga siki. Iya ko masussa-sussa pakkalinangnge, aja ne tellau ya mateangnge. Tapi mohon kepada Allah, eh Puang, iya ko maega deceng napapole iya tuo tongangnge we, tapatuoka, Puang. Tapi nayakia iya ko maega deceng napapole amateangnge, Puang, idi mani. Tapahanni? Mati di mana gigi itu? Tapahanni aja itu. Aja na tuli loki matasia. Assalamualaikum, makkeda lakkainna, waalaikumsalam. Eh, Ma, pole ni matasia iye. Aga naseng ustaz e. Ah, iya na itu, Pak. Magai. Malampe ladde. Dada-dada. Iya, dada-dada tomi. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iya. Jadi aja itu ceramah tania aja itu ittana di. Ayo, Bu. Habis di. Iya aja itu takziah tania aja itu ittana. Ko maccarama itu tania mittana, Pak, di. Apa, Pak? Ya, subuh-subuh ke, Pak. Namu je tu maponco ko tama maneng moi. Di, Bu, di. Daripada malampe na tama sitengnga mi besti. Maja. Mas, aja tu salah paham, Pak. Maksudna maponcoi caramae, tapi makanja, maega tapahang daripada malampe i. Lisu naki matu ko bolata. Opa, pole ki je matasie, pole ka, weh, kanja pa je patasie. Niga je matasie, Ustaz Besti, ya, ya, karena sama, iya, itu, Pak. Magai, wah, degaga je paham. Nasaba magi, maitta ladde i. Iya, cakkaru dua ki, Pak. Iya, setengah mate okkoe serius. Bapak-bapak, ibu-ibu, sidang jamaah tasiang dimuliakan Allah. Iya, lene monri. Nasaba magi, malampe ladde. Iya. Jadi, tolli susi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia, setiap hamba Allah ada batasnya. Jadi, iya tu yasengnge ajal batas. Iyanatu biasa ki makkeda apa, iya ko engka tau lello ri pammasena Puang Allah Ta'ala, tu makkeda, "Oh, nadapini ajalanna." Iya. Nadapini batasna pura pattantuangngi okko Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapini batas pura napattantui Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun," de naweddingi pamaju makkotoparo, de naweddingi pamundur. Iyanae alena Deng Jalling. Beliau Deng Jalling ini meninggalkan istri, kamu apa benena? Siaga benena? Ini makkutana kisah. Anakna, engka anakna? Namu pekkogi batena mappoji bainena Deng Jalling, namu pekkogi batena mappoji anakna Deng Jalling, tapi nadapini batas pura napattantui Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju makkotoparo, de naweddingi pamundur. Iya ko narapini rapina. Iya tona tu sipa'na malakal maut dua. Temmappisabbi sibawa temmappattanjeng. Bennengngi mappisabbi malakal maut, na depa namate alena Deng Jalling. Deng Jalling ini meninggal di umur, ya, 68. Oh. Tapi makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun. Okkomi. Iya ko 60 taung umuruta sampai 70 tahun, sadia nakki okko. Makkedai Nabitta bennengngi aseki. Oh, Ibu. Ase? Ase? Iya, padi. Makkedai Nabitta bennengngi aseki, Pak. Oh, Pak. Ase? Bennengngi aseki, makkedai Nabitta di umur 60 sampai 70 tahun. Sangking-sangkinganna na okko, Pak. Oh, Pak. Sangking-sangkinganna na. Siani umuruta, siani umuruta. Icek de mani. Oh, ya, malolo mo palena. Siani umuruta. 53. Oh, iya, tamo, Pak. Iya, ko 60-na, Pak. 60, 70 tahun. Sadia naki sangking. Tajenni. Tapi namuto makkuaro idi tau maloloe aja tosi to makkada, "De' paje bajang idi." Oh. Iyaro amateangnge de' namakkita matoa. Bennengngi to matoa e mate, mitta manenni mate to matoa te mate. Tapi naiyakia, iya matewi nadepia jalanna. Oke, okko barang paliweng ni okko mata siapa. Anak-anak 18 tahun, lomi melli nasi kuning. Iya. Oto leppang naleppo, mate ditempa. Masya Allah. Iya. Makkedai tomatoanna, "Wi, naciddaki je naseng." Tapi makkeda mati. Degaga to yaseng macidda, nacidda ko malakal maut. Nasai nakeloki je naseng, Ustaz. Wih, na baru-baru aja kasih. Mas, kuperhatikan. Magai. Makkedai tomatoanna, "Wih, kasih." Naciddaki je naseng. Makkeda kawin de, de naciddaki. Jangankan kita ini manusia, Nabi, oh, Pak. Nabi, Pak, Nabi. Nabi Daud alaihissalam meninggal dalam keadaan ayo. Nabi. Nabi. Iya. Nabi Daud alaihissalam meninggal di sore hari, di hari Sabtu. Mendadak. Nabi. Opa. Nabi. Apalagi ko idi mi, Pak. Iya. Termasuk Nabi Ayub alaihissalam, tawe, Pak. Iyaro Nabi Ayub pura lalo siwada-wada siwa malakal maut. Hampir semua nabi dan rasul Allah wedding mabbicara siwa malakal maut. Mabbicara siwa malakal maut. Aga naseng Nabi Ayub alaihissalam, malakal maut. Tawe, Pak, iko pancaji malakal maut, jawab. Malakal maut. Oh, mitau ni, Bapak, tawe, tawe. Makkedai malakal maut. Aga je Ayub, malakal maut, aja na 100 essona, aja tona na 40 essona, aja tona na siminggu, 3 esso sebelum melo tala nyawaku, lo laloki mai kasi pudangnga. Makkoro, makkoro. Iya, kado-kado moki. De. Makkedai malakal maut, iya megaro parellawammu Ayub, nasengngi miro. Oke lah. Beberapa puluh tahun kemudian, engka tongangi rewe malakal maut. Assalamualaikum. Makkedai Nabi Ayub, ai, pada ja sedding ko sammeng-sammenna malakal maut. 3 esso mani umuruku. Loi nabukka pintunna Nabi Ayub. Tik, tik. Betul yang hadir adalah malaikat maut. Makkedai Nabi Ayub, jadi 3 esso mani umuruku, malakal maut, makkedai malakal maut, he, de. Ah, natambai ka Puang Allah Taala nasedde. Jadi, makkokkoewi Ayub, melo ka mala nyawamu, Nabi, Pak. Pura sijanci sibawa malakal maut. Weh, lemmuna nyawamu malakal maut. De'ga je pale napuraki sijanci. Makkoro anje. Dialog je jalan ceritanya. Makkeda Ayub, lemmuna nyawamu malakal maut. De'ga je pale napuraki sijanci. Makkeda 3 esso sebelum melo muala nyawaku, loko kasi mai pudangnga. Weh, lemmuna nyawamu. Makkeda bapak, nallupai. Aga naseng malakal maut, Ayub, sebelum muala nyawamu silessureng partner, tudakko jolo cinampa engka melo pudakko. Inilah menjadi nasihat untuk kita semua, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa kata malakal maut? Ayub, iyaro wettutta siruntu biasa partner, makanja mopi bolonna biluamu. Makanja mopi bolonna cappimu. Makanja mopi bolonna janggomu. Tapi makkokkoe meloko gare camingi he, camingi gare. Magani ulummu nasengai. Mapute ni je. Siaga ni tana mapute, biluamu Ayub nasengai. Maittani mattaunni. Silessureng. Jangankan 3 hari yang engkau minta. Beberapa tahun yang lalu, engka nalo pudakko de' mi mujeppuiwi. Oba. Oba. Pute ni ga biluae. Oba. Tappa karabani bapak yang kane pute ni. Tawe Bung Haji. Aga naseng malakal maut, pattampaku na iya tu. Oi, Bu. Aputani ga biluae, Bunda? Pattampana malakal maut. Engkani pattampana malakal maut. Ayub, iyaro biasa isimmu makanja mopi jijina. Makkokkoe loko gare camingi me isimmu e, nasengai siddi mani je loda-loda. Siaga ni tana sippo isimmu Ayub, naseng maittani. Jangankan 3 hari yang engkau minta, wahai saudaraku, beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko de' mi mujeppuiwi. Jadi tabe, Pak Ibu. Pak Ibu. Sipponi. Pattampana malakal. Opa. Putani ulue, Pak. Sipponi sie dua ni pattampana malakal maut, de' mopa tasadar. Itu betul, Pak. Ayub, Iyaro biasa iya ko jokka ko di ko lari, iya ko melo ko matinro mubuang bawang mi alemu, makkuke magani gare. Makkedai Nabi Ayub, "Wai." Engkana je lari-lari okko bittiji. Na de'na je nulle matinro ko de'na yuru GPU ji ale. Aga naseng malakal maut, pattambako. Oi, Bu. Oi, Bu. Iya ko maegani lasa tau lai wonna tabe. Makanjaki ni parengngerangnge. Pattampana na malakal maut ya. Megani lasa tau bolai sebelum matinro ki sima dare-dare ke, oh, iya, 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 kasi, pattampana na malakal maut, Pak. Engkani parobina Puang Allah Ta'ala de mopa to sadar. Tabe, engka tu tellu parobina Puang Allah Ta'ala lokko ri atanna. Yang pertama adalah panggilan sholat. Wakil Allah di dunia itu adalah muazzin. Makkedani Pak Bang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah." Puang Allah Ta'ala, "Iko pattasie, pappisauni jolo tasie, loko masuk sempajang." Engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Melalui siapa? Melalui muazzin. Makanya tabe, itu pabbangi okko lino, Pak. Oh, luar biasa. Apa keistimewaanna pabbangi? Yang biasa asan di musala, yang biasa asan di masjid. Nanti di padang mahsyar, iya tu allonna pabbangi okko lino, pada jo parae allonna. Malampe allonna, pada jo parae. Apa? Apa je kosong? Kadera itu, Besti, jarapa? Apa je kuaseng? Ayo di mikar je parah. Tapi kenro Pak Bang ya naro. Iya tu pabbangnge okko lino, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, nanti di padang mahsyar ketika terjadi hari kiamat, matanrama ko, oh, pabbang. Magai, allonna padai jerapae. Idi mi jekka jepara. Tuli melo to kana pakatulu-tulu ye, tallu ye. Tinroni, tinroni. Apa katulu-tulu leng. Akkadaki jerapa nasa jepara. Kadera itu, Besti. Okko mi tu Agung mega. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, yakko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah," maka tinggalkanlah semua aktivitas dunia kita. Idi pagalungnge, tapappisauni jolo magalungnge. Magi engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Idi patasie, sementara ki Valentino Rossi, pappisauni jolo, selesai. Iya. Engkani parobi. Iya. Apa kata Allah? "Hayya 'alal falah." Ketika engkau sudah sholat, kata Allah, maka engkau akan bahagia, engkau akan tenang, engkau akan mendapatkan kemenangan. Ini janji Allah, Besti. Iya. Iya, ko tapura massempajang, apa kata Allah? Barang siapa yang memelihara sholatnya di dunia, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia sampai di akhirat. Hakku yakin, yakin itu. De apa ji. Engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Ayo, de pabajang. Iya ji tu loro ila tu tette 3 tu, ah. Kemakorga padi. Oh, Pak. Oh, makanja ji engkalingana toae loko daccolie. Hayya 'alas shalah. De pabajang. 3 jam. Tabe pae, sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Oh, Besti. Orang yang sholat tapi celaka, kata Allah. Magi, "Allazina hum an sholatihim," tapala mana mutu. Siapa yang celaka dalam sholatnya, kata Allah? Mereka yang lalai. Yang lalai itu adalah elo-elona pa. Elo-elona pa massempajang. Iya, cenning-cenning ati. Iya tona itu. Muruntu ni tu matu. Lakaddo. Elo-elona pa massempajang, Pak. Makanya Puang Allah Ta'ala, celakalah mereka orang yang sholat. Ih, loi botting. Nadapi wettu sempajang. Meloki lo majjenne. Solangi bulu mata tattongka. Ai, bubar sisa pi bottingnge, bubar bottingnge, tette 2 lisu ko bolana 2.30, nappa massempajang loro. Tabe, tabe, jangan sampai kita masuk dalam golongan yang Allah katakan, "Fawailul lil musallin," celakalah mereka orang yang sholat. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, setengah nani asera. Lettu tette siaga? Ye? Tette 12? Tahu ya, Abu Noni Ustaz. Tette asera to pajana je? De pajana dewa. Idina. Tette asera di. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja kinangka tacarebiangi sempajangnge, Bunda, mesti aja. Makanya ko meloki lo bottingnge, Bunda, tette 10 to melo mammori, majjenne memenni. Ayo. Majjenne memenni, tapi ko meloki mettu tahangi. Batal itu jenne, Bunda. Iya. Magai? Mancaji lasa. Ini mani mettu lagi pale. Ustaz, dilarang aja bergaya, Ustaz, tidak dilarang, Bunda. Agayaki, agayaki. Tapa cantik-cantiki aleta, Bunda. Iya. Alliki loki okko tu Mustari, jalangan di Pailoi, engka tu pabalu make up itu baru Mustari asenna. Loki okko. Iya, nasi depe bola kasa. Loki okko pacantik-cantiki aleta, Bunda, pacantik-cantiki, apalagi okko ilalaki bola, pacantiki aleta. De apa je makkunrai, iya pa namia napacantik alena ko melo lo bottingnge. Padi? Oh, Pak. Natinro ni sesa. Oh ya, Bu. Tapacantiki aleta, Bunda, pacantiki. Nasaba magi, iya mi natu nakakita-kita lakkaitta nasaba de nangka to macantik akko mulai. Opa, idi topa ya ko meloki mita cantik baineta ongkosokiwi. Tuli melo cantik-cantik napaliwa sikki. Tapi pae, tapi pae takkala irampe urane sekke padi. Aja tu micai padi. Makkedai Nabitta, de warga. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satu penyebabnya laki-laki disiksa dalam kubur itu karena dia kikir terhadap anak dan istrinya. Apa? Tangkalingai? Oh, Pak. Oh, Pak. Tangkalingai? Makkedai Nabitta, makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, magi na isessa iya lapung urane?" Makkeda Nabitta, "Iya na lapung urane isessa iya ko kiburu'ne, nasaba iya na urane masekke iyo ko indo anakna." Aga itu mencawa. Oh, nakanna. Ternyata iyaro urane sekke, tania makkeda makkokko mani nangka, Bunda Besti. Pada zaman Rasulullah engka memang napale urane sekke. Iya, Abu Sofyan, bainena Abu Sofyan Hindung asenna. Mangngole okko Nabitta. "Assalamualaikum." Makkeda Nabitta, "Kareba tu Hindung?" "Ya Rasul, meloka makkutana." Makkeda Nabitta, "Aga melo makkutanang Hindung?" "Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkai namudde ni pudang?" Angkalinga, Bunda? Abesti? Angkalinga? Makkedai bainena Abu Sofyan mangngole okko Nabitta, "Ya Rasulullah, meloka makkutana, wedding ga yala duina lakkai namudde ni pudang?" Aga naseng Nabitta? Wedding. Wedding, iya ko sekkei. Pokokna tannaki wanne, Bunda Besti, kuewakki wanne. Lettu tette asera. Jadi, iya ko tamani dio, tamani kamar mandi, lo nakicoroi. Iya ko engka 1 juta, alamui 100 sebbu. Magai? Lamata doi. Alamui pale 200 sebbu. Tapi materruki lo ko Pasar Sentral, alliangi bale Bunda Besti. Alliangi bale katamba, balliangi bale baronang, balliangi bale cepa, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Iya ko engkani lisu mappaloi-loi la sekke. Sayang. Malupui. Weh, sayang. Onnangnge mopa je tu ele pole ka je pasae maliakki bale lolonaki. Loi nabukka. Oh, agar-agar. Saya de sambunganna. Sambunganna mana moje. Loi nabukka. Kanja paja pale pakanreammu sayangnge. Podanni Besti makkada makanja memang tu kudu ikocci. Engka suro ko sekke. Duimu mato itu. Iro rane sekke, Pak, de. Oh, Pak. Aja kita sekke. Idi toje makkunraie ko elekki doi aja mupaccappu-cappu. Ih. Mancaji pabbarasang. Iya. Iya mitu nampai biasa kasi lakkai mappikkiri. Nasaba iya ko kole mana ko mucappukiwi. Ai, nabaka-baka sobbo je tu bolai. Tapi ternyata passipa'na makkunrai makkeda Imam Al-Ghazali, tuzibul mar'i bisifatil agniya, massipa tau sogi memang je tu pale makkunrai, Pak. Artinya apa? Agi-agi naita iya tu melo nelli. Sipa'na memang to makkunrai, Pak. Jaji ko cappui duita aja to micai sipa'na. Sipa'na memang to makkunrai, Pak. Memang jama-jamanna idi uranewe sappa dui, jama-jamanna makkunraie. Mata dui waktu. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Tollisu siapa setengah ada sera liwat. Iya. Panggilan yang pertama Allah adalah panggilan sholat. Makanya iya ko nadapi waktu sempajangnge, bergegaslah ke masjid untuk melaksanakan sholat berjamaah. Berjamaah. Tapi Pak, iya tu massempajang berjamaah, alebbirenna. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ku massempajang berjamaah tauwe, Pak, Ibu, nappaki melo manguju, luar biasa sudah pahala yang Allah janjikan kepada kita. Nappaki melo lo musallae. Depa to tama ko masigi, depa to massempajang, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe, loki massempajang, Pak. Loki berjamaah. Tapi luar biasa je wita je pabberjamaah. Okko Musalla Al Abdu. Iya. Masya Allah. 2 tahun yang lalu iundang maccerama okko Rudi pagaga. Iya. Akkada muka. Kamu gaji matu taunna iya. Weh, ternyata tamasi kaunna massempajang Isya, Masya Allah. Apalagi Pak Banna onnang, wih, cek, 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 cek. Kenroji Pak Bang onnang. Kamakna wangkalinga makkada pasti makanja batena Pak Bang e. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha, makkada kau makanja batena Pak Bang e. Wajar ko maega tau. Salah satu, tabe, salah satu tempat ibadah itu banyak jamaahnya, penyebabnya adalah tukang azannya. Iya ko makanjai pabbangnge, oh, makanja tu pappineddingi lo massempajang di bali. Oh, ba. Aja na takompak, aja na takompak. Engka tosa. Engka tosa disoppaka bapakna Oddang. Iya. Iya. Tongammo ga? Iya ko makanjai pabbangnge, pasti mega jamaahna masigita. Wajar ko mega jamaahna, nasaba magi, weh, kanja ko engkalinga, nappai kamana, Masya Allah. Nasaba beda itu pabbang, iya ko pabbang makanja, makanja to jamaah. Tapi iya ko cappu nissinna melo mabbang. Ayalattala. Tau melo lo massempajang mancaji nasa, ais. Tapi, apalagi ko subui, antara to melo matinro, to melo massempajang. Yang kalinga si pabbang makaleleng. Attalatu ero bedada. Pasti makkarake, "Weh, assempajang ko melo matinro." Makere-kere. Tapi iya ko makanjai pabbangnge, Pak Bu. Namu meloki matinro masemangat toki je seding. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masya Allah. Makanya tabe, iya ko engka duitna masigitta musallata, tapagajiwi pabbangnge. Iya, tabe. Tapagaji. Igaji mo gaji pabbangnge. Iya. Beda memang itu pabbangnge gaji, sibawa de'na gaji, beda, Pak. Beda yoninna. Akkada mokka ya pasti gaji, makanja. Iya. Iya ko pabbangngi gaji, Pak. Oh, makanja. Punya tanggung jawab. Iya. As-salatu khairum minan naum. Masya Allah. To melo mopa matinro. Ais, lo massempajang. Lettu siokko masigie, de naseddingi narampu dompena. Ala ko 2.000. Tik, tik, tik. Tapi iya ko pabbaddenna waja. Iyolo yorena na iya ban. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi kalau mau makmur masjid, yang pertama adalah tukang, yang kedua adalah imam. Iya ko makanja imam. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ih, makkeda jamaah, pada moja sa dikokkoki wakka. Wakka? Ammani? Aja moja na makka, Pak. Mabela ladde. Wakka. Malo mamassu duina jamaah, Pak. Iya ko makanja imam. Nasaba igaji. Ipagaji ga apa imam? Ipagaji. Tapi ko imam de'na igaji. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Makkeda mamungnge monro, siga nako. Kalau imam bagus, jamaah pasti banyak, Pak Ibu sidang jamaah. Iya. Yang ketiga, pappaccinna masigita. Ya, ko meloki mega jamaahna musallata, saya lihat tadi, weh, Masya Allah. Mapaccing masigita, Pak. Iya. Paccing. Kenapa? Pasti marbotnya dibayar. Dibayar, Pak. Iya, ko de'na maja, itani ko tu tai cicca, ita tala-tala. Iya, Bu. Lo naki mita masigi ko tu, Pak. Kalau marbotnya tidak dibayar, ya tu, seri-seri. Magi je, iya, nunna pa na mega mopa, anu, tai cicca, langsung, magi je, na de'na maja. Iya, Pak, lo naki makkota-kotana ko tu, Pak. Jadi, ingin makmur masjid, muazzinnya, imamnya, marbotnya. Insya Allah. Iya ko engka melo tarencanakan, melo tabangun, de'na mawatang nasaba magi, maka ega jamaah. Iya. Setiap waktu sholat loki berjamaah, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Setiap apa yang kita niatkan pasti terlaksana. Nasaba magi, de'na mappikkiri tau, Pak. Iya. 100 sebbu, 200 sebbu, 500. De'na mappikkiri tau. Nasaba magi sadar bahwa ini adalah rumah Allah. Man ammaral masajid Allah, ammarallahu bihi yaumil qiyamah. Barang siapa yang memakmurkan masjidnya Allah, Allah akan makmurkan kita nanti di yaumil qiyamah. Alhamdulillah. Man bana masjidan, barang siapa yang membangun masjid di dunia, banallahu lahu baitan fil jannah, akan dibangunkan oleh Allah rumah di surga. Masya Allah. Siapa yang dimaksud memakmurkan? Siapa yang dimaksud membangun rumah Allah? Mereka yang bersedekah, mereka yang berjamaah, itulah yang dimaksud memakmurkan masjidnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tolli susi. Jadi ko engka riparobina Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, maka tinggalkan aktivitas dunia kita. Wah, Ustaz. Iya naja itu, Ustaz. Meloki massempajang tapi de'pa nayapala baca-bacana. Ustaz, pekkogi niro. Meloki kasi massempajang, na de' apa je nayapala baca-bacana. Oh, iya, tabe, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Itu nanti, bro. Lima mi wajib pakko tu sempajangnge, Pak. Tabe, parengngerang apa? De'. Oh, Pak. Bapak. Iya, iya. Yo, mai gaji pale bapak-bapak mundur putih. Iya. Lima mi wajib tu ilalenna sempajang. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Yang ketiga bersyahadat. Yang keempat bersolat. Yang kelima barasallallahu atau lima mi, Pak, lima mi, lima mi, lima mi. Oh, Pak. Pada juta kumi cau ni, Pak. Cau ni. Cau yang tanpa cau ni. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kasira. Ya ko de' tapalai, Pak, aja na, sunnah mi. Ayo. Langsung naki baca surah, yang kedua surah Al-Fatihah. Ustaz, de' kuapalai Al-Fatihah, ya alhamdulillah, pada-pada mu silampe-lampe mu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. De' sigaga panguppu ya masiro tapi kiri-kiri, iya, kada je panguppu. Na de' je apalai kullu-kullu. Sunnah mi. Aja dapa. Iya, ko purani tabaca waladdallin, langsung naki roko Allah. Baca-bacana, Ustaz, sunnah mi. Oba. Sunnah mi. Bangke cari roko baca-bacana, Ustaz, sunnah mi. Sujud ni baca-bacana, Ustaz, sunnah mi. Itu, itu, baik. Apa? Iya, kan mami nabaca sunnah, sunnah, sunnah. Betul. Lio protes na jamaah. Iya, Pak. Makanya harus matopi hati-hati, teh. Pak protes, Pak. Allahu Akbar. Sunnah mi. Sunnah mi. Masya Allah. Sujuki baca-bacana. Sunnah mi. Maksudna, namu de' tabacai. Iya, iya, jelas kasih. Hei, apa baru apa protes mana? Sangia pakko bawang nakko. Aja mega curita, Pak, muhalangiki. Olong lari ni siagae, monro siki okke bahas itu sunnah, sunnah, sunnah. Bangkit dari roh, bangkit dari sujud sunnah. Langsung siki menre ibaca si Al-Fatihah waladdallin, roko si. Baca-bacana sunnah. Yang ketiga adalah bersyahadat. Kenroi tujunna ibaca, Ustaz. Iya, ko to mattahiyat na. Attahiyatul mubarakatuh salawat. Iyana tu, Ustaz, de' kuapalai. Sunnah mi. Namu de' tabacai. Langsung bawang naki, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan." Wah, Ustaz, magai. De to ku apala iya sade, weh, mate bawang nako. Oh, namu syahada. Namu syahada de to tapalai. Mate bawang naki bisti. Iya ko to pura na masyahada, yang keempat bersolawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko de tapakekang Sayyidina, de na marigaga, tena nangapa. De na marigaga, tena ji. Atena ji. De na marigaga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Meloki sisemmi sikali ji, Allahumma salli ala Muhammad. Cocok mato. Tena jana salah. Lasi. Yang suka protes. Ustaz, engka salawat maponco-ponco na iyaro Ustaz engka. Sallallahu alaihi. Iya ko iya mero tapala, iya naro. Salawat matoa senna itu. Engka mo pagalainna iyaro Ustaz engka. Sallu ala nabi. Salawat tonji arenna itu. Salawat matoa senna. Ustaz, engka mo paga salawat ponco-ponco na iyaro Ustaz engka. Sallu alai. Apa salai? Ustaz, engka mo paga salawat ponco-ponco na iyaro Ustaz engka. Engka mopa. Kuttu. Iteppu bawang asenna Nabitta Muhammad. Jadi iya tu Muhammad, Pak, massalawat matoa senna itu. Iyanatu tu riolota, Pak, tena sikolana, tapi bajiki parengngeranna ko Puang Allah Ta'ala. Makanja parengngeranna ko Puang Allah Ta'ala tu riolota, de gaga sikolana. Selalu berzikir dengan menyebut nama Muhammad. Itu artinya orang tua kita dulu selalu bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad, assalamualaikum warahmatullahi. Memberi salam ke kanan lo kiri, sunnah mi. Itu, Pak. Jadi ko gara-gara iya mi tu baca-bacana sempajangnge na de to massempajang, rugi loppo ki tu nasaba magi engka diparobina Puang Allah Ta'ala. Bah, iyana itu, Ustaz. Magai. De to je ko apala Al-Fatihah. Siaga ni umuruta wa nasanganna ni pulona taung, oh, lo siki majjai baju TK. Anak-anak biccu lagi mako kena pula. Ai, masiri nakina. Oke, ndak ada masalah. Allahu Akbar itu kata pala, Al-Fatihah itu tapalai, syahadat itu tapalai. Salawat itu. Engka mo pagalalanna sa, engka mo pa. Aja tapattu rennu, lo ki mabbarajama. Iyantu baji nentu barajama gaga. Manna tena baca-baca nyasse. Namudi gaga baca-baca yasse. Iya, lo manna ki mabbarajama. Itu kanja'na barajama. Iya. Cuma tabe ajakki nakki monrinna imangnge. Salah gamma imangnge, Al-Fatihah lagi, mau apa lah itu? Artinya mabbiri-biri, kita sengaleta. Isal. Biri-biring ya kata. Ya, kutaita di kampa imangnge yolo, kampa toni monri. Allahu Akbar. Pokoknya asal kampa imangnge yolo, perhatikan. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Apa keistimewaannya berjamaah, Ustaz? Tapi Pak Ibu ya. Keistimewaannya berjamaah, itarimai sempajanna Pu Imang. Itarima manenni sempajanna toi monri. Uranemi makkunrai. Tapi de itarima sempajanna, kehusukanna sempajanna Pu Imang, tapi engka sapurana itarima sempajanna. Itarima manenni sempajanna Pu Imang. Uranemi sibawa makkunrai. De itarima Pu Imang, de to itarima sapuranewe, tapi engka makkunrai itarima sempajanna. Itarima manenni sempajanna to ilaleng koro masigi. Ustaz, de siseng mana gaga tarima, imangnge de to, magani ko de to tarimai. Uranewe de to tarima, makkunrai de to, apa kata Rasulullah? Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa berjamaah. Ite, te, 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 te. Itu kanja'na barajamaah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sebab diterimanya salat dan sebab diampuninya dosa kita oleh Allah. Iya to massempajang barajamaah. Ketika Imam mengatakan, "Waladdallin. Amin." Ketika kita sudah mengatakan amin, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Malaikat melapor kepada Allah, "Eh Puang, taddampengi manengi sininna dosa-dosana tatta iro engkae mapparajama." Allah ampunkan dosa-dosa kita. Uba. Uba. Loki mapparajama. Oh, tette aserani. Tette aserani mengaji. Ah, macca itu idi. Tudang-tudangmi. Jadi, iya nasi dipanggil apa di? Panggilan Allah yang pertama di dunia untuk kita adalah panggilan sholat. Aja kinangka tacarebeangi sempajang, Pak Ibu. Aja. Iya. De'gaga alasanna idi uranewe de to massempajang. Aga alasatta? Yapo makkunrai engka alasanna. Mapa de to massempajang idi, Ibu? Oh, menrei banderae, Ustaz. Oh, iya, iya. Idi aga alasatta? Maka de to massempajang idi? Meloki makkada tettong tiang banderae. Namu tettong tiang banderae, Pak. Tani urusanmu, ya. De'gaga alasanna idi urane pada massempajang. Oleh karenanya, tabe, Pak, apapun yang kita lakukan, tabe, assempajang. Nasaba magai, makkedai Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau parakai sempajanna, Allah yang akan pelihara salatnya di dunia sampai di akhirat. Apalagi ko to massempajang berjamaah, sebab diterimanya salat dan juga sebab diampuninya dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Makkuaniro kapang wala siparang-arang, Pak Ibu, aja nak makkutana maka ditambai piga tau de. Yang jelas melo nappaja. Terakhir, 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 Pak Din. Pak Ibu, terakhir sekali. Aga? Setiap meloka lo mai, Pak, setiap meloka masuk, kebetulan engka konter sampai boleh konter. Ayo. Konter. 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 Iya, anu pulsa. Kebetulan iyaro yolona SD 187, yolo bolae siddi pabbalu buroncong panas. Jadi tabe ko laloki okko andi paweloi na meloki manre buroncong, de sisa gaga duit tabawa le pabana kita sapu bana sapu Nukman Besti. Iya, di, Ibu. Jokka-jokka gamaki ko andi paweloi paui, macinna laddeki manre jadi buroncong na de sisa gaga duit tabawa. Ko de sisa gaga duit tabawa. Leppanaki, Pak. Leppanaki, Bu. Ustaz Besti mpaja, insyaallah. Purani kubudangi pabbalu buroncong. Tapi aja tosi makkoli-koli. Nasaba kubudangi buroncong, pabbalu buroncongi makkadaka potoi, potoi. Iya. Akkaraka iya ko engka tattappu ya sakkuna, potoanga, potoanga. Tanaiwi, kenroi monro. Oh, melo si kamu kelo, Besti. Setiap meloka masupai, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkutana ro nae pakkontere ro. Sas, kenro sigitu melo mattasia makkadaka, oh, ko anu na, awang-awang tapi mattekka salo istawe, mattekka lele. Oh, jadi temmettaja tu pale beppo, sama kan. Aja jolo mattajeng sekarang to masekke ga to jokoro to mabessaka. Maksud saya tabe, Pak Ibu, iya kuangka pale alhamdulillah. Iya. Iya pale iya ko de gaga, de namarigaga milo tulunga, tausahakan lalo. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, baik. Mudah-mudahan insyaallah tudang-tudatta ini mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Marilah kita mendoakan saudara kita, orang tua kita, alena almarhum Daeng Jalling. Mudah-mudahan ri lolonganna kasi engka dampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangi wi kiburu'na ko Puang Allah Ta'ala, ipancaji wi kiburu'na raudatun min riyadil jannah. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Daeng Jalling. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu, ya Allah. E Puang, taddampengeng kasi sininna dosa-dosana almarhum, almarhum Daeng Jalling, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu'e makkotoparo marajae, Puang. E Puang, maega tu kasi pakkasiwianna almarhum ri wettunna tuo okko lino, ya Allah. Tatarima madeceng kasi Puang, tapalicu-licui kasi sininna appalang pakkasiwianna almarhum Daeng Jalling, ya Allah. Tapancaji paraga-raga tapaloangi kasi kuburu'na, ya Allah. Tapabelai pole okko passessana kuburu'ta Puang. Tapancaji kasi kuburu'na raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, liwe' tu kasi batena mappoji bainena almarhum Daeng Jalling, ya Allah. Liwe' tu kasi napojinna lakkainna Puang, tapi liwe' pi tapojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta alena almarhum Daeng Jalling, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, talengngi asabbarakeng Puang, talengngi katabaheng Puang, moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. E Puang, liwe' tu kasi batena mappoji wija-wijanna almarhum Daeng Jalling, ya Allah. Liwe' tu kasi napojinna ambo'na Puang, tapi liwe' pi tapojinna, ya Allah. Lembani tu lao ri pammaseta alena almarhum. Tabimbingi wija-wijanna Puang, ana' eppona almarhum tapancaji wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina, ya Allah. Warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.